Ivy'amavuta wewe uravyitaho navyo nyene canke ni umubiri wawe tu? Bon, sishaka kubesha ngo nasuku kera. Oya. Bishaka kuba bimwe byavuyemo kudufaranga. Murakunze kuvuga yuko ngo mukorogo irafise consequence. Consequence ko urya muntu wisiga mukorogo uzimbutse amafranga make. Wowe wisigwanga. Jeje nyenda shaka kubona couple. Nkabona mu muhungu akundana n'umukobwa mwiza. Atanamubereye. Ari abantu ushaka kubona abantu barakundana ariko umuhungu ari cheap gose gusombya umukobwa aramurenze. Ukacura bugiye kuraba gahungu na kanyamafuti kama mu bintu sinzi kayibiza kaba kamuvanga kugira ngo tware umuhungu Burundi kugira ngo ntaje muri ivyo bintu nigiki wisunga gatatu. Ndamujana muri way shaka donc muri way shaka bimeze gute umukwegeri wanje donc nkamakanyinshi wisunze kugira babona kuri mwiza gatatu. Ndemera bon sindi mwiza gose kuruta abandi ariko kuri degré yiwanje ndi mwiza. Kariti zawe zimeze gute? Sije ujya muhungu ndabona mu beige kuri dada kuri darli abameze gute? Ntamurusha uburebure ko deja ndi mugufi urumva yaciye aba mugufi zo bari gikuri. Ayi présentable maso n'inzobe canke irabura. Peu importe. C'est physique yagangutse. Oya, wana shema sonda abantu bagangutse. Kubijanye n'akanoti. Sishaka kubihisha ndakunda inoti. I love money. Bisigura ko atamafaranga y'umuhuraje. Ndamaze kuyarya. Ndamaze kuyarya. Nta numwe turagendana ari umushomeri. Malheureusement ndakunda guhura n'abantu bati volontaire. Volontaire abantu bingumye. Bingumye urumva utabimubwiye utamubwirije. Ntaguha. Ufise abakisi bangaye be burya? Aba ex? Ubu pour le moment tombe. Cyangwa nabo yibuka. Sishaka guharura exactement ariko nibuka imyaka. Ndibuka uwo twamaranye umwaka umwe n'amezi. Umwaka uzi kino kugira dada nawagide mariage. Ndacashakisha nyene. Ndacashakisha. Tugushire ku isoko rero. Bonjour mesdames, messieurs, le fond de Buja Flavor. This is Buja TV, the number one channel of this industry Buja Flavor. Chakanya makuru cy'amakabazana rabishama vuga muri industry Buja Flavor. Nkuko tuma tubikora reka tuze dukingurikira Imana hamadusubira dukingurira n'abagi bakunzi ba Buja TV bakunzi ba Bude mugani wa babariye. Uno musi rero ndabafitiye nuvuga inkuru ishushe nuvuga n'umukozi asanzwe akora nk'akazi sanzwe nkora ariko asanzwe akora ku yindi channel nuvuga More Time TV. Wifuza gukurikirana ibikorwa byiwe janga muri description nyene ya Buja TV urashobora kuronka link kumbure ikorohereza canke igutwara ahasanzwe akorera ibikorwa byiwe. Turaza kumenya byinshi kuri we, turaza kumenya byinshi mbega yabihisemwo kubera iki yabikoramo kubera iki ko tuzi yuko abakobwa kunze guhura nuvuga n'intamba myinshi cyane bihuye n'ivyo basanzwe bakora. Yes kumureka tumuha kanya atwidondore hama tutubandanya n'ibindi bite. Ni sawa. Urakomeye? Ego namwe. Biraza neza. Cyane ndashima. Mbega kwita gute? Banyita amazina menshi. Mwese anyita uko ashaka. Arabanyita dada. Abandi Darli, abandi Darlene, ça dépend nuko wabyumva. Ariko amazina abavyeyi bamaye Mugisha Darlene. Mugisha Darlene. None izo abbreviations ziza kubera iki? Bon, abantu nyene bashobora kwita kugira ngo riborohere peut-être kuri kwita. Kumbure bivanye n'aha n'abantu mugendana kumbure n'abantu kugira ngo birohereze novuga ukuntu bo kwita ati rero uvuze ati bamamagara uko bagomvye bivanye n'ukuntu biboroheye. Ego. Uruvyakira neza no? Yeah, yose ndakunda by the way. Kabisa turabona tugenda mwite dada cyane Darli asa n'uke mu maso. Ndagarageza. Uragarageza. Sibyo mbere ndabikubwiye cyane.
Bon ruwa mbere. Nego ruwa mbere. Okay. Kumbere turaza kuvugana na wewe uraza kutubwira impamvu ukuntu usa gutyo ko nibana ndazikunda abakobwa benshi bifuza inzobe kumbere bikabagora abandi bagakora n'ibindi kumbere bikagwa kumbe uraza kutubwira icyo wowe ubukora nuvuga n'ubuhinga bukoresha mu kugira ngo uvuge gumusa neza mu maso gumufise nuvuga akagapo keza kumbere ariko turatangura neza nuvuga mu ntango mbega Darlene kuri no musi kuri Darlene kugenda gute kuri dada umusi kugenda gute umusi ugenda neza perfect I'm good I thank God inshallah kabisa bimeze neza cyane yes ati rero umusi umeze neza kuri dada umeze gute biba bivanye n'iki wisunze kugira ngo umusi wawe ugende neza cyane bo cyambere nuko mba naramutse neza en plus agafuko kameze neza kabisa agafuko kameze neza aho mba numva umutima ameze neza ngisha gutangura umusi wanje bien nakanyamuneza k'umuntu agafuko kameze neza ushitse kuvuga yuko money money ati rero byitwe ko dada agafuko kameze neza mu mufuko habariyo igitsigiri kingana gute it's a secret no comment ntabyo wovuga ariko kaba gakwiye bon arakwiye ku mukobwa ko simbura ayo nkoresha I thank God nibyo gikumbure reka turaza kubigaruka ko navyo nyene ariko tugende uri umukozi wa more time vuba tugiye kubona muri more time mbega nibiki uwemera novuga nk'abakunzi ba more time n'abasanzwe bakurikirana novuga ivyerekeye ama social media n'abasanzwe bakurikirana novuga ama TV online bagira iki nigiki ubemereye nigiki ugiye kubaha novuga gishasha gitandukanye n'ivyo abantu cyambere nuko nsanzwe nkunda akakazi so gikuru kugakunda hama ukagakundisha abandi so gikuru bagende badukurikirane kuri channel za YouTube na Facebook barabe ibikorwa byanje bazorasanga ibintu byinshi cyane byiza plus ku mukobwa mwiza nkanje tegereza gusa neza bitege ibintu byinshi byiza by'amateka yes bitege ibintu byiza byinshi by'amateka kuri dada nuvuga muri more time yes kumuna ndakwibutsa wifuza gukurikirana nuvuga ibiganiro vya dada bizorabisha kunuvuga kuri more time misi yose ibiganiro bimeze neza bishushe janga muri description ubwa ya Buja TV uraza kubona link mbere ikorohereza kugira ngo ushikire uvuga muri bwa nuvuga bwa more time TV yes kumbere dada tugira ko nuvuga muri vya mbega urabona yuko bizokorohereza ko tuzi yuko nuvuga muri akazi kacu uri umukobwa harimo intambamenyesha inama benzira hari ariko ni kumenya ukuntu ubijongla comment ubyitwaramo ubana nabyo ko ntushobora kureka gukora ngo kubera ko harimwe nambamye tureke naka kazi tureke naka n'ukora muri bank arashobora kuba afite nambamye ahura nazo si twebwe twenyene si ku bakobwa no ku bahungu zirahari cyane cyane abakobwa so nambamye nizibura zitegerezwa kubaho yeskumbere nk'izikunda kwirepete cyane zigomba kuboneka cyane ntabamye zimeze gute pour le moment je ntazinashikira I think izo maze kumva kuba aba journaliste kuba kugira baronka akazi peut-être kugira ngo ibintu byabo bigende neza barinda kugira kubasaba ibintu birefu en plus kwa abakobwa si uturi umukobwa mwiza usanga dada usanga bigoranye usanga quelquefois mbosa gukeneye quelquefois bakagusaba ibintu kugira ngo urumva tuguha akazi nk'ugiye gusaba akazi I think nta musi n'umwe ndaje gusaba akazi ama opportunité arizana kuri babandi rero baje gusaba akazi usanga bamubije ibintu bitamworohera we so nibyo yes kumbure iyo ni intambamye ya mbere iya kabiri kumuze gurana ni yaho jewe abandi kumva ku bandi akazi kararusha ngo kararusha nicyo numva kararusha nanje kuvyo maze kubona kararusha ni courage nyinshi nambamye yuko utegeza kuja kuri terrain urashobora kwiruka inyuma y'abasta bakakikwima ikiganiro ukarondera umustar ukaguma umutigita ukwezi amezi abiri akakwima ikiganiro still ukaguma hagenye n'ukirondera so ni nguvu nyinshi tu kabisa ni nguvu nyinshi tu bisaba yuko ugira kagatima akavuga ati akagumye bagumako na cyane cyane kati ibiri imbere ntavyibuzi yeskumbure bisaba ko uguma kumbega nk'abantu bacitse nego bantu iki gadata ni babandanye bakora ko ntibacike intege n'ibyo
ejo bashaka kudubamwe abantu bakomeye cyane so vomye ko baguma kuri ico bashaka ikuru ni kumenya ico ushaka deja uzi ico ushaka uzi naho ukeneye kugera naho hozi ibintu bingana iki uguma uhagaze kujyanye no bantu yuko batanyiganga bakomeze bagakora cyane bagashamwe ingufu yeskumbere urumva ni impanuro kumbere dada aguhaye hama babandi nabo borosha ingorane iyo babasabye ivyo bintu bakabitanga babwiye iki ivyo ni nabyo ni bibi cyane kubera ko naho ushobora kuba facile ukemera ko bagukoresha ibyo bintu cyangwa ukemera ama obligation yabo ejo nejo mundi birashobora gucaka kwirukana akazana uwundi kujya kuzanya aka kuramplacer so bakakwimye nta kibazo cherche handi urashobora kuronka akazi ugapambana gusa umukobwa ugumane ya respect ni byitwa ko aronsa akazi kubera ko watanze umubiri wawe cyangwa wakoze ibindi bintu byitwa ko waronsa akazi kubera ubikunda cyangwa kubera ko uvyumvamo canke ufise potential ya ibintu nk'ivyo yeskumbure ndabibutsa yuko ibiganiro vya dada muzora mu bisangano uvuga kuri More Time TV mwifuza kuronka link uca muri description ya Buja Hit uza kubona yo link kumbure igufasha kugira ngo uronke ibiganiro uvuga vy'uyu mukobwa mwiza yatubwiye ko ari mwiza mbeta dada kugira uvuge ko dada ari mwiza wisunze kugira wabibona kuri mwiza dada I need to do a question bon biva ndemera bon sindi mwiza gose kuruta abandi ariko kuri degré yiwanje ndi mwiza ku rugezo rw'iwanje so nyama ushaka ko ndi mwiza yeskumbure ugaranje kuraba barabikubwira canke nivyo wirabiye wenyine kubwabo bon bamwe barashaka babimbwira ariko nabandi bakaba bambwira urazi uri mwiza ariko urafise akadefu ariko ivyo navyo ni benshi nega ko ukunyene meze n'ukunyene nta na kimwe ndi buhindure ngo mukunyene simbwira imana insubiremwo donc ni kwiyemera ukunyene kabisa yesa ko defa konze kubwira akadefu kameze gute ko ndi mugufi wangu nabatoshe kuri niki minaje ari mbosi mugufi ko ndi mugufi datiko yeskumbure ivyo wanye ntaco bitwaye ariko nizere yuko ntibikubuza yuko abahungu bakurondera na undi mubi wa nyuma nibimubuza ko bamurondera amajewe nanje ugereranije kuraba nk'umukwezi nk'abakurondera ugereranije ni nk'abangaye gadata ugereranije kuraba wewe ati je dada nkereje nkaraba harashobora nko kunyandikira nk'abahungu nk'aba kwezi ntazi manimero yabo nazi mashasha kwezi ntabyo no kwibuka neza ntabyo no harura ukagereranya kwezi bo muri telefone gusa cyangwa abo duhura nabo muhura bose ushize hamwe ndashobora guhura na babiri ku munsi umwe birashobora gukunda ku munsi babiri ku munsi akaza compliment t'es belle quoi ama kuri telefone hashobora urabona bijya bintu by'abakobwa ugasanga umugenzi wawe yarahaye nimero umuntu atavye yakubwiye so ukatusanga umuntu akwandikiye urumva ndi uyu n'uyu naronse nimero yawe nashaka ko tuganira urumva umukobwa mwiza ibyo birashika misi yose igihe skumbure birakunze gushika bakakurondera ati rogenanje babiri barandondera ku munsi kuri telefone bakakwandikira twese imyeso urabona umenga barashika n'ijana kwezi ayo no yo happy vraiment no bandinde niki minaje ariko bazufate nka 40 ku kwezi sinibaza ko banashika ntibarashika dufate bas 30 ku munsi umwe basi barashaka gushika 30 ariko yeskumbure abo 30 ubigenza gute ubankira gute ko bakurondera bose carimwe bakakwandikira ivyitandukanye uvyitwaramo gute ko nzi yuko abo bose ndisiyo ko mudasoka nandika abo bose oya okay bigenda gute ugira ubankire bose nta numwe hari wanashima gusa birashika ariko ukuntu rero ubyitwaramo muri abo bose mubaje uraraba ko umukobwa wese afite ibyo bashaka amakalite donc uraraba yesi bivanye n'amakalite uvuga ati umukobwa ibyo bashaka kalite zawe zimeze gute sije ujya muhungu ndabona mu beige kuri dada kuri darli abameze gute presentable gusa présentable comment physiquement comment uvuga gute cyambere nta murusha uburebure ko deja ndi mugufi urumva yaciye aba mugufi azoba ari gikuri azoba ari gikuri urumva icyo ni cyambere cya kabiri ari présentable maso n'inzobe cyangwa irabura peu importe ariko asa neza mu maso asa neza icyo ni cya kabiri
physiquement ameze bien physiquement ya ivyo afise physique yagangutse oya wanashima senda abantu bagangutse bisanzwe tu yes kumbure ati rero ivyerekeye agafaranga urakaraba nako nyene umuhungu abafise kakanu agusohokana misi yose nkuko no musi waduhaye programme nga kuri Cafe Ngoma bega bimeze gute uronse umwe atugushikana ngaha nawe bice bigenda gute canke navyo nyine urabiraba bon kubijanye n'akanoti sishobora kubihisha ndakunda inoti I love money ndakunda inoti ariko rero ntibishobora kubuza ko nja muri relation kubera ata amafaranga umuntu afise wapi gusa kuba ndayakunda bintera inguvu yo kurondera iwawe ntuyarondera ku bandi yego ariko iyo hageze kusohokana n'umutipe ivyo ntavyo uraba canke bigenda gute ntavyo ndaba vraiment bisigura ko ata amafaranga y'umuhungu urajya ndamaze kuyarya ndamaze kuyarya nowambeshe ndamaze kuyarya kandi benshi ntumbwire ugereranyije ni nkangahe yo ntanukwibuka umwe canke babiri bon ngereranyije mu ba ex banje bose ndamaze kuyabaryako ntumbwire none kenshi bayaguha ari wowe bibasavye canke ari wowe bayaguhaye gusa malheureusement ndakunda guhura n'abantu bativolonta bativolonta abantu bingumye urumva utabimubwiye utamubwirije ntaguha umva canzanya ingorane umva ndagwaye canke mfise anniversaire akama amafaranga canke nkeneye shopping amafaranga akayama akama uburyo selo n'uburyo bwiwe yeskumbere uburyo wogeranije iyo usavye umuhungu amahera westima avuga ati jewe intango gusaba amahera umuhungu kugira ngire shopping n'amafaranga bangana gutya ivyo oye riko ndabivuze mushaka ko abantu batangwa urashobora kubibwira ati Beni Jeffrema aya mafaranga iyo nsavye umuhungu ntangurira kuraya bon ndashaka kumusaba basi nkaho basugiye basi bawe ndashaka gusaba 500,000 ariko ukambwira ati chérie umva muri iyo 500,000 ubu ntayo mfise ndashaka kuronka 250 pour le moment uko ariko sishobora kuvuga ati ati umusaba y'umurengera wapi kwanza amaze kuraba n'akazi akora bwira ndamusaba y'umurengera sishobora kuja kumusaba umuriyoni atakorera umuriyoni oya yeskumbere abo mugenzi umaze kugenda na bose biba bafise akazi bafise ubuzi bakora uramaze ego nta numwe turagendana ari umushomeri canke ni utabikunda canke bon heureusement nibo duhura nabo sindahura n'umuntu w'umushomeri vraiment ashobora kuba afise duke apana byinshi by'umurengera mais duke bimukwiye ashobora no gusangira na jewe yese tubwiye yuko ngo n'aba ex biwe iyo bamusabye amahera byagenda kuri ufise aba ex bangaye burya aba ex ubu pour le moment tumva Jange nabo wibuka ndabibuka ndaraba ayo amakonnaissance n'abandi araba ex kwa mama yakundanye bon ni babiri ufise aba ex babiri batatu ufise aba ex batatu bonyene abo bose mwakundanye ikiringo kingana gute umwe umwe uwa mbere n'uwa kabiri byaravangatiranye warabavanze oya mugahebana ukaca umara nk'igihe kirekire mutavugana hama ukaca utanga iyindi relation utanga iyindi relation ukaca usanga biranse cyangwa aragarutse wa wundi aragarutse akubwira kwa agarutse ukaca usanga nawe kumukunda ukaca ugaruka nibyo ariko sishobora guharura exactement ariko nibuka imyaka ndibuka uwo twamaranye umwaka umwe n'amezi cyangwa imyaka ibiri dufata imyaka ibiri iri wo muvuga yuko muri aba ex bawe umaze kugira muri aba uvuze ko tubikora babiri babiri si ntihenze n'abandi tu nyene bamwe bo hejuru bamwe tuvuga ba connaissance abo ntitubahari muri abangu yes kumbure iyo uhuye n'umu ex wawe arakwibuka aho bigenda gute anyibuka siri turanavugana bamwe bariko baranagira mariage bandi wundi yaragize mariage yarabyaye kuri dada gute usigaye habuze ikintu kugira dada nawe agide mariage ndacashakisha nyene tugushire ku isoko rero
ati rero umubeje yiyumva ameze neza amusumbye uburebure gato asa neza mu maso nuvuga adafise amafaranga menshi nayo bafise make gusa dada we nta ngorane sivyo dada sana kibazo ko umuntu ari serieux ariko afana wo kwishimye warinze kubikura ngaho yagira byo nkene mu diaspora cyangwa umurundi bon bizovana namwiyumvamo ni bon umaze gusohoka no mu diaspora oya uravyifuza none bibaye no vyanga no vyanga none oya bibaye ntavyo no kwanga dadakiye mu maso sino vyanga kunda ya bisanzwe kumbure watubwiye nakubwiye ati urakiye mu maso tubwiye ati yego Ndimwiza ndavyiyemera ko Ndimwiza bigenda gute kugira ngo use gucyo mu maso ugira agapo keza narijya tuzi ko bakobwa benshi bavyifuza ariko bakabura uko nabikora bone baza ko ari soin no gukurikirana ibyo wisiga donc ukaraba amavuta wisiga amavuta ukaraba ukagira ukitaho umubiri wawe ivyo amavuta wewe uravyitaho navyo nyene canke ni umubiri wawe tu bon sishaka kubesha ngo nasuku kera oya bishaka kuba bimwe byavuyemo kudufaranga turashaka kuzana gusa neza ko ushaka kucuronka kwa kuntu ushaka kugura utuvuta ikiso nibyo ariko narongeretse gatoya narazanye agasoft gato tuvuge ko wakoresheje bya bintu bita mukorogo none ndakoresheje bitwaye ndakibazo bitwaye ariko kibazo cyo kibazo ntibitwaye ikintu na kimwe ndabyarisize mukorogo umuntu wese yiyumva kwisiga mukorogo ukagufata nawe wobugugu miliyoni amajana 5 iki ukagufata isiga use neza n'ibiki mukorogo ugira ngo hari cyo twaye ntacyo twaye urisiga tugira use neza nka kujya umuntu ashaka kwisiga makeup gira se neza aja muri salon bakamudefriza gasa neza nicyo kimwe byose ni kugira umubiri tu yes nuvuga ugiye muri salon muri ivyo bintu bigutwara amafaranga nagute kuri wewe ni make ariko ushobora kuyavuga si make si menshi gose ariko biraboneka yuko mu bigutwara amafaranga nuvuga no mubiri wawe uragutwara amafaranga menshi cyane nawe wiwawe uri umuhungu uragutwara amafaranga abahungu twiri dutwara amafaranga cyane ngira yo amara yo kwisiga ariko impuzu turaza ko impuzu z'abahungu zirazimvye c'est vrai yes kumbura ariko kuvyerekeye umubiri aboneka yuko wewe icyambere ubanza kwitaho uritaho umubiri wawe yego yes kumbura ariko barakunze kuvuga yuko ngo mukorogo afite consequence ko ujya muntu wisiga mukorogo uzimbutse amafaranga make amafaranga make kuri bamwe bisiga umukorogo w'amafaranga make bari umukorogo wangana urabaho abayikoresha barayizi wewe wisigwanga oya it's a secret ushaka kabanga azonyegere azodamubwira ibanga nkoresha nzomubarira ariko sishaka kubivuga ngaha yes kumbure waduhaye mape yo ngaha uno munsi ni kwa Mungu waduhaye mape yo ngaha kuri cafe ya Gorman imisi yose usohokera ahantu ngaha canke bivana ça dépend quelquefois wanashima sindi umukunzi wo kuja ma resto mais quelquefois ndahadi yes kumbure iyo hagiye uraslenga canke slenga how guslenga bimwe bitewe ngo musle queen ngo asokera ahantu heza kigira utuntu kugira ngo mumeka mubone guslenga ni gusokera ahantu heza yes bavuga ngo bo abasle queen guslenga ni vya binakubwira ati ngo umukobwa bashaka kurya ibintu atakoreye biki guslenga umuhungu sindavyibaza hari umuhungu none usokera ahantu nabangu basokera ahantu heza babasha none nabo nyene bara slenga tubifate nko asiko wewe rero urabikora canke bon gusokera ahantu heza n'amadaje kenshi uvyikora kubera iki kugira ngo bimare iki mu buzima bwawe yo nta kimwe vraiment it's just funny ndibaza uryoherwe gira umunsi mwiza wicare uhindure place ko ntushobora kuguma muri bya bibanza nyene umva faut quelquefois kuhindura ibibanza kugira ngo yes kuvyo dusanzwe tuzi kandi tumenyereye niyo umukobwa mwiza dufate ari Darlene canke uwundi gusaba ari mwiza gusumya na Darlene canke ari musi ya Darlene iyo asanzwe ari ahantu wenyene yicaye arakunze kuronkwa amataki y'abantu babahungu ratwa abahungu barabahungu batihangana agacaza akakuramutsa ati bite bimeze gute uvyitwaramo gute kugira ngo ntumwemerere canke uvyitwaramo gute kugira ngo ntabyakire nabi canke uvyitwaramo gute kugira ngo mujane bon
kenshi je ntibikunda bakambwira ariko ndabona ko baba bakeneye kunyaproshinga ariko ntibabivuga donc sindahuranya n'intambamye bake baramaze gushika ariko si gose. Yes, kumbe uvuga ati barabikwereka ubona gutegeye mu gihungu yakwifuje yakufuze no kuvugisha. Ntimuzi regard zanyu yo muri ko mwakunze umukobwa navyo nazo zikora koresha. Ndashaka kutubwira ati umuhungu arakwereka ibintu bimeze gutya akwereka ibintu bimeze gutya. Oya je kwera ivyo bintu ntabigira ucu byumva nawe. Tutonda kubajije. Bashaka kuba ya mbere arashaka kuma kuraba akagufixa. Kuva kuguru gushika ku mushatsi akagufixa gose ukabibona ko ari barakufixa mu bantu bose urumva muba muri kumwe aba ariko arafixa wewe. So cyo nico cambere kwereka ko abari intéressé nawe. Igihe skumbure iyo byisita akagukurikira rero tumubwira ati bigenda gute murabandanyira bo mukaguma mugira ubugenzi canke bigenda gute. Je cyambere ndagara abaje sinzi cyane rero umuntu duhure ushaka je ko tumenyana ntibikunda ko twahurira mu kabare canke iki mu mariye public kwa kenshi mbashaka ibintu biri privé bitari mu iki kwa apana ibintu byo guhurira ngaho tu sindakuzi n'umuntu iyo ariko arandondera jewe ndamwihoza akamara kirekire ko arandondera kandi amurabe so sinkunda ibintu biri expose cyane bijya ku mugaragaro. Yes, kumbure nukunda ibintu bijya mu public ngo bimenya abantu bose. Yes, kumbure yes watubwiye yuko birashika mukagendana n'abahungu ariko kenshi iyo mushwane mupfiki gadata yo mushbiste mugashwana. Bon, iyo bishite tugashwana ndibaza kenshi mba n'abafumi barakuvanga baramvanga bishika gute umuhungu akuvange kandi usa neza atacubuze cyangwa ari byo utabaha nabo. Je mumbwira ikibazo abahungu ikibazo kiragarutse kuri mwe rw'abahungu mufite ikibazo yabaki sindabitahura urashobora kudana n'umukobwa mwiza jeje nyenda ndashaka kubona couple nkabona mu muhungu akundana n'umukobwa mwiza atanamubereye ari abantu ushobora kubona abantu barakundana ariko umuhungu ari cheap gose gusomvya umukobwa aramurenze ukacura bugiye kuraba gahungu nakanyamafuti kama mu bintu sinzi kari bizarre kaba kamuvanga ampisi kamwemera cyangwa naho kuba kamwemera ugasanga kama kamukora ibintu umukobwa kamararira nkacanda sinawukiguka usanga umukobwa qualité zose yadifise ubwiza buri extérieur intérieur ibintu byinshi ariko ugasanga sira cyamvanga mbe ivyo biva kuki kwanda ndakubaza. Yes, kumbure je nibaza ko bari ingeso y'umuhungu ariko maze kubona umenga abantu bose barabifise menshi abafise n'umugore. Really? Abahungu twese niko abahungu atavanga burya nka Jesse mvanga umusheri wawe nimba kwa turaba yari henze uramuvanga yo yareka ivyo bintu dada kuko je tavye ngora kandi ndazi nk'abahungu benshi cyane abahungu twebwe ingwe nazo dufise izo ngeso nazo dufise nkawe sinzi nkawe ngira wahuye na wagize mal chance urahura kuri bamwe kumbure bafise izo ngeso. Nta muhungu atavanga kwanza nta muhungu agendana n'umukobwa ngudeni wabikuye none nujya mugendana ubu urisire ko agendana n'ubu ndavyinjiramo ndabizi mutwango nkumbwira kandi nawe ugendana n'uwabandi uziko kafsune none gasha ndonde ni nziba ndamurondeye yitwa murede daramaze gusukana n'umugabo wundi rero apari umugabo wundi meke wundi kandi bamaze kubimpora en plus Kona batwaye umugabo ibari kandi cyawishima cyane ndumva ko ndenze namutwaye napapuye umva bayaronse ikintu kita hahandi ararumva bona ikintu ki special kuri je none kenshi tubyitwara gute umukobwa inyishu kunze kumuhoje uvuga ati wihangane nta kundi kenshi niba yaza face to face duhure aho nibazaje amaso ko yandi tukavugana no mura bakatsaga mubaza ati urakomeretse uri muzima ushaka kuza kuganira umuhungu ampise ari yandonde ahubwo ntukomeye ahubwo muzirikire mufunga ikamba gume hari ushaka rero ko ataza kundonde genda winjire mu mode passe yiwe ya telefone umumbuze mwamane misi yose kwangira ivyo byoke mufatane mufatanye misi yose ataruko nahazo koma kuko asotse gato wa tuzohura tuzotujanye
Yes kubura urumva yuko biri muri bimwe turiko turabamo muri no si yuno munsi akubwira yuko hari abakobwa benshi bavuga ati weye uzi yuko ufise umugabo wawe reka kwishima umugabo si wa wenyene nawe ivyo wonyura bivuga uko nivyo kandi nivyo umugabo nuwawe mu gihe muri kumwe uwo mwanya sishatse kuvuga ngo ntabahungu bakunda umukobwa umwe barahari ariko iyo barakunda kuba tante gose sinzi tuze turabatahura barabatante nimba ari kubera ko bari faible ndazi Yes kumbore ati rero bamwe bakunze kuvuga ati uzi ko muri no misi wotahura yuko ngo umuhungu atari uwumwe cyangwa umugabo atari uwumwe urashobora kubaka utabitahura naho ngo urahukana ngo nivyo gadada Foko winja mu bintu deja kwanza igikuru ni gusuporta amadefo y'uwundi baje ugasuporta nimba fise utudefo kanaka ukadusuporta uko nyene umukunzi adusuporta me hari ibintu bitarenga nkaho udashobora kwakira hari nk'abari mu ngo ugasanga naho ntarayijamo ariko ugasanga umuhungu aracitse umugore cyangwa akazana umuhabara ivyo birahari mu mangora birahari cyane munani akazana umugabo akazana umuhabara ku gitanda c'umugore wiwe kiyumvira none ibi bintu nibiki muri yo ka rero umugore abamaze kukugaya sinzi imoje amaze kugwa abamaze uri umukobwa ndibaza kuri yo ka jewe kuri je nta no kwemera umukobwa yavomye upase mu bindi uronderera ahandi vraiment kuko deje umugabo wawe mwambikanye impeta murasezerana imbere y'Imana n'amategeko hamakaca kuzanira akunda umugore mu nzu uhari ukanaba bisa mu gitanda kabisa kiraba ibyo ni ibintu numva ko iyo ndabyumvise mbabara rero Giskumbure urumva yuko bibabaje ni biri muri bimwe wowe udashobora kwaccepta no muri couple jamais ariko ibindi urashobora accepta ariko kumwe nakandi kakobwa hariya nta hari ibintu ushobora gusuporta tant que umuntu mukundana copinage kwa fiançailles ari n'ibindi udashobora gusuporta muri mu rugo ari ibintu muri fiançailles urashobora kubyaccepta kumvanga birashika kenshi niba mwatuvanze birashika nawe niwahukana cyangwa niwavana no muhungu kubera ko yakuvanze cyangwa wumvise umuntu akubwiye umugabo wawe ukuno uzokwama uhebana n'abasheri bawe ko bazokwama bakuvanga none n'umugabo wo mu nzira kuvanga donc ibyo birahari ni kubana nabyo uko nyene bimeze ukabyakira Yes kumbure uramaze kugwana kwera umuhungu Never nani ivyo wokora nani ivyo wapi mbona ko hari amatati je ndikuramo cyangwa ni nshaka kubyicare byose ndamutwara burundu ukamutwara burundu akabuwi wawe Yes kumbure kugira ngo utware umuhungu burundu kugira ngo ntaje muri ivyo bintu nigiki wisunga gadada bon ndamujana muri way shaka donc muri way shaka bimeze gute umukwegeri wanje donc nkamwakanyisha bon gikono mukunda ko deje namaze kumbe byose byo yifuza umuhungu aba yifuza kuryoherwa kugira nuvuga gusohokanira ahantu heza ukamuha keya nko wari ubivuze mufata neza mu bantu bikenerwa en couple Yes kumbure ivyonye wabimo ariko urizera yuko ubimuhaye umuhungu ivyonye kugira ku cheating kwe hatagenda umva bigira usiri ko yogenda ndabigira tu kugira ngo ntayo bigira ntarenze nyene uko turabigira ariko ntibibaze ngo ati ngo nawo bumuhe miliyoni yose iraragenda wa yo agomye kwigira rege mapema sana Yes kumbure twaheze byinshi na dada ariko nabonye ku mubiri wawe ariko tatouage ni imwe nyene canke hariyo n'izindi tutabona ni tanda urayifuta yari izina ryande cy'umuntu hashimye kuvuga nkava mumenya rumba nibikenewe yari umu ex ni umu ex kandi umuntu wari wamukunze kure turamuzi mashaka kuba muzi ko turamuzi ni umuririmbyi ni umu president ni umu boss ni umuntu ameze gute basi mu estimant kuno bameze ari muri Buja Flavor tu nibyo no kwishura ari muri Buja Flavor mbesha uwo muntu numu promoter I don't know Ashibo bururi dega basha Eske reka tuzomubaza ubundi ariko nizere yuko warinze umushirako ku mubiri wawe nuko wari umukunda kandi wari proud nawe of course napfuye iki gadada bon nani bishika karambirwa na relation niwe warambiwe narambiwe urikase bivanye n'ivyo yagukorera canke niwe wavuga ati je vraiment uyu muntu ndabona kuri level ngeze ko wapi akobwa dufise ikintu kimwe
iyo tubona ko relation itariko iraja ahandi dushaka turambirwa hakiri kare rero utari umuhungu wiyongere ubwenge uvuga ati umukobwa ashaka iki tugere kuri nimba ashaka ndamukubitira ivi ndabikore byihuse tugere mariage ndabikore byihuse kugira ngo ndamugumane so ivyo utavyumviriye kenshi usanga abakobwa barambirwa n'ingoga kuko acahura n'ubundi amubwira amuha vya bindi yari yifuza urumva azamubwira ibintu bitandukanye na vya bindi mwavugana agatangwa kumubwira amaprojet agatangwa kumubwira ko akeneye kubaka agatangwa kumubwira ko akeneye ibintu vyinshi utahura umubwira urumva nuko yes kumbure kenshi rero abahungu utubwiye ati rero tukwiye kumenya ivyo muba mwifuza kugira ntitubatakaze ifo kumenya umukopine wanje akeneye relation imeze gute cambere soit nimba akeneye ko tuguma muri ibi nyene vya sheri shushu soit nimba akeneye ko tugira mu yindi level ya fiançailles cyangwa tuba married gisi bigenda gute ukunda umuntu gushikaho mwiyandikako uravyumva mwa wangu sinzi ni ibintu bizi uko nyene nkuko ushaka kubikora tu kubikora ukumva tu uzuraraba ryazina gume umubona nivyo yes kumbure birashika iyo umuntu agakunda cyangwa agakundwa akumva umenga aranyuzwe akumva umenga ageze mu yindi si siko none gadatu bafana mu yindi si yahe isi yo kwishika kwiyandika bon none naho namwanditse ko nubona ko namufose ariko man aziye ko ari mwizira agashuba umuntu gusa arazi gufota kabisa nandi ko umuntu yobona izi nta ivyo okema urumva ibintu byose biraza bikagenda so urumva yuko uzosanga wasubiye gukunda nkuko wakunze wawe urakunda wangu urukundo nawe ruja guma rwa rundi guma rwa surtout gusa ikintu kiba kiri different kwizera confiance ntiba kiri hayindi urukundo go rutegerezwa kuba ariko urakunda umuntu kandi uko urukundo n'urubuza gukunda aho rushaka ariko harakano hari limite uba waragize kuba warahuye n'abantu benshi bagukomereza yes kumbure yarakomerekejwe yaratanze kumbure na gift ariyandika ko umuntu amubwira ati jewe vraiment uri mu buzima bwanje bireka yuko nzo komanda kugendana nawe ariko no musi yarashira mufuta mbega harashitse hoba harigeze gushika ugakora ikindi kintu ku muhungu dufate nko kumuha amahera uramaze gutanga guha amahera umuhungu kumuhonga like kumufasha mu ngorane kumuhonga kuvuga ati kumuhonga mwe mu bifata kujya wewe waguhonga uravuze ko bamaze kujya amahera basi abahungu baramaze kujya amahera gute ndabyishe gute Alejandra byishe mu isonse umuhungu murashobora kuba mugendana akakubwira jewe for now arashobora kuba afite akaziya akabwira ubu ndi mwitengo nyine amafranga like I need some money mfasha ndi mu kibazo wowe rero mugendana kandi umukunda sinibaza koreka kuyamuha uramaze gushika rero gaho umuhungu amahera rero yego biramaze gushika misi yose abo mugendana canke numwe kwica misi yose kubera iki ndi sponsor nibiki byo nibiki nanje ngene uyama ya misi yose kubera iki oya yagusabye kabiri umubwira gute ukazubishitse nkabona nivyo ningorane yo ikeneye ko gatatu kare nisimenyeko niwemera ati ivyo biri wapi we na wapi tubiyasayise none wama mugorane no ariko we ko yamusaba bisose ntikibirangorane none abakobwa tukeneye kuguma tumeze neza like baguma baduha amafaranga bwa tubego ko deja umuhungu urabafyaho iyo bakubwiye ati akundana n'umukobwa mwiza araberewe bakubwiye umusheri wawe araberewe biraryoshe urumva wowe uri umuhungu yafise vomye gusponsoriza umusheri wacu umugore wawe ukamujyo yifuza akambara neza agasa neza nivyo biha izina wowe umugabo iskumbure turumva yuko waciye mu bintu byinshi cyane bitandukanye kandi bivanye n'ukuntu wowe umeze n'ivyo ushaka ko turumva yuko ni ibintu biri ku murongo mbega ni giki uhanura babandi nuvuga bari muri relation bivanye n'ivyo watubwiye bon nta kinini mfise cyo kubana kuko nta bintu byinshi ndabasonza mu relation gusa wahisemo gukunda nakunde wabihebye nabihebe
tumenye kimwe muri ibyo ntibaducange nta kose mfise nyinshi ko hariho nk'aba ariko barandaba amadeception ari menshi bansumvye je zaranaheze nta nizo ngifise ariko hariho nk'abo zitarahera donc nibigira ivyo bashaka bakunda bakunde bareka bareke. Yes, kumbure ni kibazo ngomba kubaza dada ejo azokubaka canke hirya yejo canke uno musi nyene birashobora gushika korongo umuhungu kugira demande mbega birashitse urabonye umumeke wawe uragiye ahantu canke uramusanze tu mu cyumba ari kumwe n'undi mukobwa uravuga ati vraiment ahantu bari muri action nta kindi kintu barimo wo kwitwaramo gute dada uvyitwaramo gute muri situation nosohoka nkagenda ama kwanza icambere dukundana bana we kubimara maje none yo Twabe kwanza ndo ndishoki noba uwo mukobwa umugira iki umuhungu umugira iki je no kuri komasi shaka kugwana n'umukobwa akora mu musheri wanje never uko mu mukobwa arega nta makosa afise niwe yarizanye naho yoba yarizanye kwe kumwemerera kandi uzi ko ufise uwo musohokana urumva ntaco ndamura ariko kuri uwo mwanya nibaza no hindukira koros n'inyuma amo muhungu nawe nazo sekunda musa dukunda gaje gusaga ndo mukobwa mana sinzi nk'abantu biba bakabandanya babavugisha bikiba jewe nyebishikiye ndumva umenga nogwara intuntu no muri yo depression sinzi ngene no ivuga cyo ntwara ukwezi kuganda ndabi vyibagire Yes, kumbure urumva yuko ari ibintu bigoye cyane ariko wowe wayigusanzemo nta ngora yoje nta kintu na kimwe baragusanga baragufasha bafata baraze Nari kubivuga umenga urabizi hewe baragufasha byageze gute dada tubwire sha dada afite inkuru sha wewe wari wagiye kubera atari inkuru rari byari byageze ndakubiwe ahubwo badakubaza iyo ma question wari wasomye mu mutwe wanje cyane oya nayibonye gusukuna gumunda baravuga ati umuntu ifaye ko byamushikiye byageze gute dada bagufumye gute too much ni hatari sana histoire nuko oyo mane yanje umuhungu jewe mugihe ndondera yambwiye ko ari single so David byuwo mukopine we ntabyo narindi rero sasa turagenda ikintu amezi angahe no yari umwanya muto hacamo intervalle y'umwanya aimo je pense hama munyuma ndaza kumva yuko afite umukopine cyo navyo bivuye okay ntabwo yandraze mais ndaza kumva ko afite umukopine mais ntabyo yari bwambwire nta nivyo waruzi yama ndisingo murundi kazi ntabyo kandi nivyo namubatse wanashima ariko yama muri ndisingo missions ya rero kujya ushobora gushika wiwe y'umuhungu donc muri kumwe that day I will never forget hama tukicara cyangwa turi kumwe nakajyango gakingiye kwe d'ailleurs gakingiwe sasa umukopine nimba umukopine wiwe nimba bimeze gute arono nta nivyo waruzi gusa ibyo uko umukobwa bivuga yavuga ko ari umumeke wiwe ariko umuhungu ubimubagije Dabe nyene by'abahungu mufite ama explication menshi umva nshaka gutomora umubagije nivyo n'umusheri wawe urumva mukuzide utazikambwiye ko ari sister wiwe yes nukigema niho navuze ati izi sinema Neigamura mbya singo akubwiye ko ari sister we kandi aje kubafuma kuri kwimana ngo ni sister urumva the girl yari outside ku muryango like ariko aradodora kugira ngo kumugururire yinjire kandi yaramenye kuri indani oya yaje atabizi rero aradodora yari ghetto canke yari inzu inini bon irakwisinze navyita ghetto mbe ghetto ni bihe yari ghetto ghetto ni bihe bazi chambrette
udatwenga baje uravyumva turi ngaho umukobwa arazi aradodora umuhungu nyene iyo visite y'amasaha nayo yari yiteze nta numwe yari yiteze yarasiprenye muri bag araja kuraba bararunguze gato arabona wa mukobwa wundi arahaje ndi kumwe n'undi ndabyifata nko gute mwari mwatanguye canke bon yari ariko araza uwo mukobwa yari yabwiye umuhungu like mwari mwatanguye kwatinga kwatinga ibiki ivyo nyene byo mwari muri mwe yo nibiki niko bari mwiyugaraniye gasha bon oya hari inzu usanga ziguma ziyugaye Ego sha. Nari amana no kutwe. Ariko yuko uwo muryango wanyu ari automatique baje. Ari yugare umukobwa yari yamuronda aramubura. Chaba sanse yuko aza direct atamubarira urumva yamuronda aramubura turi kumwe urumva nta mwanya yarose yo kwitaba telefone kwa kumwe n'undi mushumi. Uravyumva ntama araza aradodora amubonye gusa arakanguka. Ndabona umuntu akangutse n'umuntu nibiki niho kugurira uwo muntu cyangwa mwitabe so hama umukobwa umuhungu acambwira ati nguru urazi ni sister wanje ari hanze ariko ni ari sister we yari mu sinzi cyari cyo kuri we arabandanya dodora arenze induru hanze dodora gose mu nyuma arambigwa sinzi aragenda umva ntiyashite yinjira reka wo mungurire none wari wagiye kumuraba abwira kugurira agafana wacubiheba bishobgenda gute bon agafana cugahebo reaction yabaye umukobwa amaze kugenda je nace nta ko deja ni elle ni moi twese twari dessus umuhungu uwo musi rero umva ifana yiwe kibura umuntu ayinwa ariko beni ndagusashe Yes kumbure urumva yuko birashika nabandi kumire byarabashikiye yes kumbure ariko turumva yuko wavyitwayemo neza ego bon mu nyuma nagiye kumva ibindi byakora ibi ibyo bindi akora nabandi bakobwa kumbure bon degani ko asanzwe ameze ariko sinibaza ariko byabaye bya bindi by'ibanya abahungu mukunda kuvangatiranya abakobwa like na uzofatwa umunsi umwe rindi nejo ben reka shaka kumvugira ibyo bintu yes kumbure urumva yuko Darly yaciye mu bintu byinshi bitandukanye kumbure utwibutsa mbega Darly agiye gukora muri more time agiye gukorerayo ibiganiro bimeze gute mbega zotangura ryari tumwitege ryari mbega bimeze gute muri rusange natanguye waratanguye ati rero boja kuri more time ibiganiro biriko mbega ni ibiganiro bimeze gute Darly akora ibiganiro bimeze gute namaze gusinya contrat donc ibiganiro bigiye kuba mu byitege sono nkora ibiganiro bya entertainment yes kumbure nivyashaka ugakoresha mu ex wawe ico kiganiro nyene babafashe muri ko murumva ko uzombaza ivyo bibazo next anje amaze kunyuma ikiganiro Ben uwo ni babafatanye nawe uwo ntangira ntaco yoma sinzi ngira nzomubaza akiguhaye wowe mubaza tivyagenze gutera yo oya ntabyo bamubaza nubonye ni araba video aca yimenya aca yadukatwe yes kabisa kumbure tugushimire cyane nuvuga dada thank you yes kumbure wifuza kumukurikirana genda kuri more time wandike kuri YouTube andike ko more time uraza kubona ko nuvuga iyo channel kumbure hariko nuvuga ibiganiro vya Darly canke ugende nuvuga muri Buja Hit wandike muri description uraza kubona ko link ikoreza igufasha kugira ngo ugende nuvuga kuri more time urabe ibiganiro vya Darly ndagushimire kandi dada nanje ndabashimiye kuba mwanyitabye yes kumbure ibibazo vyose nakubajije ibyo bibazo wibuka n'ivya ibibazo vyose nakubajije ibibazo bibiri wibuka n'ivya mu ex wanje yaragukoze kuko naho gasene ko bamaze kumfata aho no kufanda kibagi for the rest of my life yes tuzosubira rero inshallah bari kuza kuri Aberi kuri Bricom Brand Camera Magic Professional niwe gubwira subscribe kuri Buja Hit no kuri More Time TV haba tuzosubira naho gutata ogere bye bye.